võikski olla. Tagasi ongi. Reisi saad jäts. Teised poolt. Olgu, no proovi. No nii. Kõrede hästi võttes kinni. No mis juhtus? Ma su puud panib! Ei, mul ühe tõusu peal läks ja sõitne kuue peale. Ma oleks üles sõitnud. Jah, liiga soojalt olen riides kuidagi, kuigi mul on ainult termosärk siin all ja siis on see. Siis on austus vastastik. Viimar oli juba aastus. Tegelikult on olemas tõmbam. Ei ole reiste. Kokku sa saad ju ilusti panna. Ei, ma mõtlen, paned peale ära ja siis paned sellega kokku, et siin rahulik toimetada. Nüüd otsa ülesse. Ongi lumi või? Sööks ka veidi või? Sööks või? Lumi sööma jah. Lund ma räägin. Ilus oli, ilus kohe vaadata siin. Tellimad oli. Õlu sai otsa. Niimoodi käis sai. Momo käis, aga ikka oma ette peades. Sõida kohta. Läheb kiit.
Opa! Kerge tali ja nagu...